¿Tú mirabas borroso con tus ojos antes de que oráramos por ti? ¿Cómo miras ahorita? ¿Puedes ver todo lo que la gente? ¿La puedes ver bien? Denle un aplauso a Cristo, hermano, por ese milagro. Ya está hecho, mira. Así es. Levanta tu mano. Levanta tu mano. Levanta tu mano, mira. Nombre de Jesús, Señor, por tu palabra. Mira, Señor, yo declaro por tu palabra, Señor. Un toque hermoso, Padre. Que el Señor dice que todo lo que pidieras en oración será hecho. Arráncate adelante. Ahora mismo.